Anies ini memang egois sekali. Dia hanya memikirkan pencitraan dirinya saja tanpa memikirkan rakyatnya sendiri. Memang benar-benar mencintai rakyat Jakarta, mencintai lingkungan Jakarta dan seterusnya, maka beliau adalah gubernur sejati. Suatu hari Kiai Haji A.R. Baswedan punya anak namanya Rosyid, punya cucu namanya Anies. Jadi saya itu temannya kakeknya Anies. Jadi nanti Anies menjelang 2024 insya Allah juga akan datang ke Maiyah gitu ya, untuk ngitung-ngitung kira-kira pantas apa ora, cocok apa ora. Dan pemerintah jangan hanya nek pemerintah itu memenuhi kewajiban kepada rakyatnya, maka baru pemerintah boleh mengatur-ngatur rakyatnya. Cetok ya logikane ngono ya. Nah, seringkali oleh ngatur gak karu-karuan, nemene oleh ngidek termasuk keuangan, pajak dan seterusnya, tapi kewajiban mereka sendiri tidak mereka jalankan. Nanti tahun depan bulan ketiga sampai keempat mungkin yang ngurusi keuangan Indonesia akan mengundurkan diri dari jabatannya karena sudah tidak bisa utang lagi, sudah tidak bisa bayar cicilan, karena utang meneh wis gak iso. Nomor siji wis gak wayahe kono wis kakean utang, gak iso utang meneh. Nomor loro anjen sing utang ya wis gak ndek dhuwit. Saiki sing bagian ngutangi awakmu Indonesia itu saiki wis bangkrut juga gitu ya. Jadi ini akan ada krisis yang agak serius. Nah, saya datang ke Wonosalam untuk ngelino mulai saiki Anda harus berpikir kedaulatan pangan. Anda harus mandiri, harus swadaya pangan dibangun sejak sekarang. Itu mbuh pertanian, mbuh buah-buahan dirupakno jadi makanan pokok dan sebagainya. Pokoknya mulai hari ini seluruh Wonosalam harus berpikir untuk swadaya pangan, sebab yang paling parah nanti kalau ada krisis pangan. Kalau hanya krisis keuangan, rakyat Indonesia masih megek, tapi nek krisis pangan kan duwe duit gak ono beras kate lapor. Akhirnya ngerakoti dengkulmu dhewe ngono ya. Pengurusan berarti kudu ono sing ngurus, berarti masyarakat kudu duwe musyawarah, perwakilan musyawarah desa atau apa seperti yang beliau pimpin. Itu semuanya kan, semua masalah yang dikeluhkan rakyat bisa ditampung, kemudian nang diki jurusan iki diomongne nang bupati, nang kepala dinas atau apa kan gitu, kan semua jelas urusannya. Itu namanya bernegara. Nek zaman Mojopahit biyen gurung ono negara gitu ya, jadi mungkin struktur pengelolaannya masih berbeda. Kan saiki nek urusan keamanan ono Kapolsek. Ya nek urusan musuh dari luar ada dan rame gitu ya. Dalan rusak ya Pak Camat, Pak Lurah bisa menghimpun rakyat kudu duwe perwakilan. Kan ada perwakilan desa ono toh? Musyawarah. Iya, itu kemukakan terus mereka secara resmi maupun dialogis menempuh itu supaya ada perbaikan kan. Jadi gampang kok. Itu yang namanya bernegara. Nah, tapi aku paham karena yang siap bernegara itu tidak banyak. Pemerintah pusat sendiri tidak siap bernegara. Gitu ya. Nek wong desa nek cara Jawa iku ana desa mawa cara. Terus negara mawa tata. Nah, negara mawa tata iki durung dadi. Mulane ana sambu, ana kanjuruan gitu. Iki melok iki tuh sambul rek. Iki wis aras-arasen ngomong sambu wis gak taek-taekan gitu. Gitu ya. Jadi buktine negara lain nata kaya ngono kok iso lho. Kok iso lho terjadi kasus sambu itu kan di bagian dukur pisan ya. Nek bagian nisor-nisor ngene gak ono masalah. Masalahnya bisa langsung sama rakyat, tapi di dukur itu gak ketara ya Mas. Nyolong piro, setor piro, disetorno sapa dibagi nang sapa, sing melok nyisep sapa. Sak piturute itu ndak ketara Mas. Makanya kita itu harus bisa bernegara. Nek awakmu duwe cita-cita dukur, berarti nomor satu adalah bagaimana bernegara. Nek beragama mungkin lebih simpel, penting kon taat syariat Islam ngono ya, akhlakul karimah ngono. Tapi nek bernegara itu ono otoritasnya, ono bagian-bagian hak dan kewajibannya ngono ya. Nah, kita diwurui londo karo Eropa Amerika itu kan hanya
peka terhadap hak tapi tidak peka terhadap kewajiban. Jadi kalau Anda sudah menjalankan kewajiban kait duwe hak, jelas ya. Awakmu dadi anake bapak karo ibu, nah awakmu wis ngabekti nang bapak ibumu, maka kowe duwe hak untuk disantuni oleh bapak ibumu, betul tak? Anek kon nuwakal gak melok ngewangi nyapu nek isuk, gak melok apa-apa, kon nuwakal mbelak ae terus mari kon njaluk tuku klambi ya bapakmu. Rotok muring-muring dapurmu itu kan. Gitu ya. Jadi mari kalau rakyat itu seharusnya memang menyeimbangkan antara kewajiban dan hak. Dan pemerintah jangan hanya nek pemerintah itu memenuhi kewajiban kepada rakyatnya, maka baru pemerintah boleh mengatur-ngatur rakyatnya. Cetok ya logikane ngono ya. Nah, seringkali oleh ngatur gak karu-karuan, nemene oleh ngidek termasuk keuangan, pajak dan seterusnya, tapi kewajiban mereka sendiri tidak mereka jalankan. Nanti tahun depan bulan ketiga sampai keempat mungkin yang ngurusi keuangan Indonesia akan mengundurkan diri dari jabatannya karena sudah tidak bisa utang lagi, sudah tidak bisa bayar cicilan, kadang utang meneh wis gak iso. Nomor siji wis gak wayahe kono wis kakean utang, gak iso utang meneh. Nomor loro anjen sing utang wis gak duwe duit. Saiki sing bagian ngutangi awakmu Indonesia iku saiki wis bangkrut juga gitu ya. Jadi ini akan ada krisis yang agak serius. Nah, saya datang ke Wonosalam untuk ngelino mulai saiki Anda harus berpikir kedaulatan pangan. Anda harus mandiri, harus swadaya pangan dibangun sejak sekarang. Gitu. Mbuh pertanian, mbuh buah-buahan dirupakno jadi makanan pokok dan sebagainya. Pokoknya mulai hari ini seluruh Wonosalam harus berpikir untuk swadaya pangan. Sebab yang paling parah nanti kalau ada krisis pangan. Kalau hanya krisis keuangan, rakyat Indonesia masih megek. Tapi nek krisis mangan kan duwe dhuwit gak ono beras kate lapo kon. Akhirnya ngerakoti dengkulmu dhewe ngono ya. Jadi kalau krisis pangan itu sangat bahaya. Jadi Wonosalam ini punya potensi untuk swasembada pangan. Upamane gak iso ditanduri pari, ya saiki oleh dodolan coklat, dodolan kopi, dodolan duren niku dirupakno pari kan iso, dirupakno beras kan iso gitu ya. Jadi pokoknya sudah mulai berpikir mengenai swadaya pangan karena ini ke depan setahun, 2 tahun ke depan itu kita akan mengalami keprihatinan yang serius dibanding 98, 2008 dan seterusnya. Jadi ono krisis yang dipacu satu oleh COVID-19 2 tahun lebih, nomor 2 oleh perang Rusia Ukraina, nomor 3 oleh kasus-kasus dalam negeri dari Sambo sampai Kanjuruhan sampai Kapolda Jatim macam kok akeh Gusti Allah kok ngetokno macam-macam insyaallah gitu ya. Kowe maling-maling muga-muga akeh sing ketara ngono ya. Nah, kamu gak maling tenang aja, kamu gak melok maling kok. Gitu ya. Alhamdulillah dimalingi gak maling gitu ya. Kun madluman wala takun dzaliman. Saiki nek aku takon, kon seneng di ngampleng wong atau dikampleng wong? Nek mikir nasib di hadapan Allah ya. Milih dikon ngaplok wong apa dikaplok wong? Atau bahasa ini, milih ndi dadi wong zalim apa dadi wong sing didolimi? Milih ndi itu? Milih ndi? Ngene. Didolimi bener. Milih ndi kon mitnah wong ta difitnah wong? Difitnah, karena urusan kita adalah dengan keselamatan kita di depan Allah ya. Saenak-enak wong mau mitnah, cik lu enak wong sing difitnah gitu ya. Sak sengsara-sengsarane wong sing difitnah, cik luweh sengsara wong sing mitnah. Karena kita pakai hukum akal sehat, hukum sunatullah dan syariat Allah ya. Oke, saiki kita mulai bersama-sama. Sekali lagi, nek seneng-seneng nek nyanyi-nyanyi joget ya oleh Bapak. Wis ana polisi kok repot kon joget. Sampeyan kan ana sing joget Pak, sampeyan delok sing jendit bokonge ta ngono ya sampeyan. Pokoke nek sing jendit sing bagian-bagian kuno-kuno gak oleh. Ya. Joget itu baik untuk olahraga, gitu. Untuk bebrayan, untuk silaturahmi, seneng-seneng ndak apa. Tapi nomor 1 isine saya mengantarkan kita joget misal lagu ya. Lagune kudu ana hubungane karo Gusti Allah, kudu ana hubungane karo Kanjeng Nabi gitu. Dengan akhlak dan akidah. Semua lagu-lagu Kiai Kanjeng meskipun dangdut itu semua religius, semua terkait, semua ilahiyah lah gampangane ngono ya. Jadi seneng-seneng gak apa-apa kok tak ladeni seneng-seneng ngono ya. Oke.
Tapi kita juga harus khusyuk. Jadi temenan nih, kan sing gak temenan. Kan sing oleh niat elek ndek kene ya. Niatnya apik kabeh, tulus kabeh, insyaallah uripmu digampangno. Nanti kalau ada krisis, ono salam ndak ikut krisis. Kate lagu pop ta lagu selawat ta qasidah ta apa ngono milih apa rek? Selawat ya. Apa sebab kok selawatan? Mbak, apa selawatan gunane apa kok selawatan iki? Ayo sampean jawab. Gunanya apa kok selawatan? Menyampaikan rasa cinta kita kepada Rasulullah. Oke, betul. Apa kok menyatakan cinta nang Rasulullah? Ono perlu apa kok menyatakan cinta nang Kanjeng Nabi? Ada perlu ya mengharapkan syafaat. Oke. Ini wis dadi pengetahuan umum ya. Syafaat itu ya apa sih? Pertolongan. Pertolongan. Kudune awakmu tidak tertolong nasibmu di hadapan Allah, mergo selawatan iso ditolong ngono ya. Ngono ya. Coba gitu ya. Jadi kita selawatan itu karena kita nunut Kanjeng Nabi cek iso tetep diterima Gusti Allah. Nggih. Dengan selawatan ngono saiki aku takon. Saiki awakmu lak wis syahadat kabeh ya. Nggih. Jadi Mas Helmi tolong dicatat ada syahadat akdi ya, ada syahadat muamalah. Akdi ya. Nek syahadat kepada Allah atau syahadat ubudiyah. Syahadat kepada Allah, mulai syahadat nang Allah loh. Asyhadu alla ilaha illallah. Awakmu ngakoni Gusti Allah ngono to? Awakmu gak duwe kepentingan untuk diakoni Gusti Allah. Nek kon dhewe njaluk diakoni ta gak? Karo Gusti Allah. Butuh ta gak? Jadi awakmu syahadat nang Gusti Allah iku, ngakoni Gusti Allah iku kebutuhane Allah ta kebutuhanmu? Gusti Allah butuh tak gak kon syahadat? Gusti Allah butuh tak gak kon salat? Kanjeng Nabi butuh tak gak kon selawat? Kanjeng Nabi kan sudah pasti dijamin masuk surga. Nek aku karo dapurmu gurung mesti ya. Jadi sing butuh nek selawatan sing butuh Kanjeng Nabi tak awake dhewe. Demikian juga kita bersyahadat mengakui Allah itu kebutuhan kita adalah supaya Allah juga mengakui kita. Nah, awakmu berbuat baik diakoni karo Gusti Allah sehingga dijabahi ya, dikai ganjaran, dibales apik ngono ya. Jadi kita butuh pengakuan dari Allah, bukan hanya kita yang butuh mengakui Allah, tapi Allah kita juga butuh supaya Allah mengakui kita ngono ya. Saya suguhane semua macam-macam sampai silitku macam-macam ya. Ono sing kandel, ono sing tipis, ono sing suyingitan di jero sebenarnya. Salahe wono salam ya. Sembarang ono, jare iku mang sembarang ono ya. Jajal sebutan 5 buah di sini. Wah. Kemudian salak manggis. Terus alpukat, mangga, Apik-apik kabeh, top-top kabeh. pisang, Sing gak top, rambutan. sing gak apik top. Rambutan ya top rek. Sing gak top iku gembili, Cipluan, Pak. cipluan. Cipluan panganane ula. Aku seneng nek awakmu cik ero cipluan iku aku optimis. Nek arek cik ero cipluan itu berarti arek masih punya kedekatan dengan alam ya ta Kak. Nek arek kutha karo cipluan. Wong nek arek kutha iku mulane aku takon Wonosalam kate terus dadi desa kene tak kate dadi kutha. Desa ya. Yang penting dekat dengan alam, dekat dengan Tuhan ngono ya. Dan cara hidupnya juga mawa cara ngono. Nek wong arek kutha iku wedhus e gak ero. Ruwe wedhus di handphone gambar ngono. Gitu. Dadi ambu kon ro bedane ambune taek wedhus karo taek lentung. Titik. Ro bedane kan. Tahu ngambu? Nggih. Nah iya, ro bedane nek arek kutha gak ro. Mereka itu tidak kenal alam, gitu kan. Kan harusnya Jawa itu kan ambu itu ada berapa macam. Nek awak ngomong desa akan tahu semua itu. Nek wong Amerika mek situ bad smell. Situ tok Arab yang ngono bau busuk gitu tok. Tapi nek Jawa badeg, bajin. Apa deh ayo? Banger, Bus. Apa banger apa meneh ayo? badek,
Nggih. Lebus. Sangit, tengi. Sangit, tengi, ya. Perengus, apa meneh? Aku seneng nek arek-arek jek ro iku, aku seneng. Berarti Anda masih orang Jawa, masih orang Indonesia asli. Nek awakmu wis kuliah di Amerika niku wis gak ro iku pisan, wis gak ro badhek, gak ro lebus. Lebus ki klambimu lho lebus. Awakmu bareng lebus. Tengi, sangit, apa meneh rek? Banger, nek pesing, nek banger iku apa? Peceren utawa nek bahasa dalam syariat Islam banger itu adalah ma'un ghairu mustakmal, air yang tidak digunakan, akhirnya meneng banger itu pemne makanya. Jadi Jawa itu lebih kaya daripada Arab, apalagi Amerika dan Eropa. Jadi wong Jawa keperluannya terhadap Islam itu untuk njangkepi kawruhmu. Jadi wong Jawa wis seru kedian. Sebelum Islam datang wong Jawa wis seru. Misalnya Rasulullah mengantarkan ayat wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Wong Jawa wis seru ta gurung? Sadurunge ana Islam wong Jawa wis seru. Apa rek? Becik ketitik kalau ketara ngunduh waing pakati. Wis seru wong Jawa ket biyen. Sadurunge ana Islam lho. Makanya wong Jawa itu sing paling jodoh karo Islam itu wong Jawa. Wong Jawa wis ket biyen niku. Jadi Anda apa wong Jawa tak dudu iki? Masih Jombang tak Jawa sih. Masih Wonosalam tak Jawa sih. Kecuali sing nang Jakarta. Diluk setengah tahun mulai rene terus berdidi. Terus lapor nek Monas ku aku ndek Jakarta ket Monas ini sampai Monas ini. Oleh lapor. Gitu ya. Jadi saya senang kalau Anda tetap orang desa karena desa itu sudah berabad-abad mawa cara. Tapi kalau negara itu kait 70 tahun gurung iso mawa tata. Mulane jaga karu-karuan Jakarta ini. Dan ini akan tidak karu-karuan lagi. Akan ada hal-hal yang membuat Indonesia tidak karu-karuan. Ya. Makanya nanti kita akan punya presiden baru yang akan jadi boneka baru dari penguasa di daerah utara maupun daerah timur, ya. Penguasa di luar Indonesia. Ya. Jadi RRC sekarang carinya boneka baru. Soalnya sing boneka sing saiki wis gak kena di wis kempes wis. Amerika tidak menerima dia juga di Washington gitu ya. Jadi iki ndolek boneka anyar royokan antara Amerika sama Cina RRC gitu ya. Tahun 2024 nanti gitu ya. Jadi awakmu ojo nemen-nemen oleh menyapres ya. Kon roh sapa? Kalau ada capres misalnya telu, kon roh riwayat hidupnya. Mungkin gak rakyat mengetahui bagaimana orang itu kualitasnya. Lah gak roh sih. Di apa-apano kon gak roh lah. Mulane kon iku mau cari nemen-nemen oleh gelut gara-gara capres CC ngono ya. Jan sebab kon yo gak roh kok. Kon Jokowi yo gak paham, Bung Karno kon yo gak paham. Bung Karno bojone piro? Harus paham. Pak Harto anake sapa? Kon yo gak roh kok. Sing anake Keraton Jogja iku Pak Harto ta Bung Karno. Kon yo gak roh, betul? Sing adikne Pak Harto iku Sudikatmono apa Prabu Sutejo kon yo gak roh. Iya gak roh kabeh kok. Mulane aja atik berita-berita milih-milih sapa-sapa. Wong kon milih bojo kadang keliru kok. Ayo. Nah, jadi tolong jangan pokoknya awakmu kerja keras total untuk Wonosalam ngono ya Rek ya. Untuk desamu masing-masing. Perkara Indonesia antum a'lamu bi umuri dunyakum. Wis kono aku wis itu di luar kekuasaan Anda, di luar kekuasaan saya. Aku gak ngurusi Indonesia, aku ngurusi sapa sing tak temoni. Nek aku nang Wonosalam, aku melok nyurung Wonosalam. Nek aku nang Mojowarno nyurung Mojowarno lak ngono. Nek aku misalnya kepethuk presiden sing saiki tak jak Husnul Khotimah, dhek takon apa Husnul Khotimah iku? Mesti ngono. Ngopo niku? Husnul Khotimah iku anu kewan sing asli teko sak piturute lah ngono ya. Jadi kanca-kanca sekalian, Anda harus punya skala prioritas. Sing sangat penting urusono, sing rodok penting ya diurusi tapi ya rodok ojo nemen-nemen. Nek sing ojo perlu diurusi gak usah diurusi.
Nah, rumusnya itu adalah kemampuanmu untuk mengurusi hal itu. Nomor 2, sesuatu yang di luar kuasamu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Berarti nek kira-kira nek awakmu takoni lho kamu kok awakmu kok tidak punya integritas kenegaraan. Kamu kok ndak ngurusi putra, kok enggak ikut pemilu. Lho kula niku mboten ngertos sing kajeng kula pilih niku sinten. Wong niku kula mboten milih dhewe. Sampai niku dipilihaken kali Golkar karo PKB karo Nasdem lak ngoten teh. Awakmu milih dhewe tau tak gak? Lah gak tahu sih lah iya dari demokrasi. Kudulah milih dhewe sih. Setiap orang berdaulat untuk memilih presidennya gitu kan. Nah, tidak pernah terjadi itu di Indonesia dipilih no. Nah, carane milih parpol itu adalah nyang-nyangan, transaksi, badi piro, menguntungkan apa tidak ngono sih. Lah wong ana salam lapong kon gak melok badi kok. Wong ana salam berdoa saja kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tunzilul mulka man tasha wa tu'zi man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair ngono ya. Pokoke nyurung donga ae. Tapi awakmu milih camat kudu bener, milih lurah kudu bener. Ngono ya, aja salah itu di lingkup kekuasaanmu itu gitu, kedaulatanmu. Nek presiden kan gak ro gak. Anies iku sapa kaya gak ro. Aku takon Anies iku wong Islam ta wong Arab? Aku takon. Iku kan bingung kok. Sing nemen ndek Anies iku Arabe ta Islame? Arab. Ayo kan garo datane kok kon. Jadi kita itu enggak pernah lengkap informasi yang kita terima itu. Jadi nek kate ndolek temen kapan-kapan nek mayan takon aku mengenai suatu hal ya. Karena aku rada riset lebih banyak daripada Anda ngono ya. Oke, saiki aku njaluk sik sak lagu sik ayo bareng-bareng apa sing bareng-bareng. Sing Wonosalam kan. Sing oleh njaluk wong Wonosalam.